Dioseze Dili presiza bispu auxiliár ida hodi ajuda administra dioseze, maibé presiza tan tempu. Maske Timor-Leste iha ona arsebispu, maibé seidauk iha bispu auxiliár hodi administra dioseze, liuliu iha Arkidioseze Dili, wainhira kardeál okupadu hela ho servisu seluk no hala'o misaun ruma iha estranjeiru. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, posibilidade Timor-Leste sei kria bispu auxiliár, maibé sei presiza tempu. Atu hetan administradór ne'e bolu be bispu auxiliár. Ne'e, iha fatin barak ne'e, kardeais sira, arsebispu sira ne'e, sira iha auxiliáriu sira atu nune'e bele ajuda. Hanoin, to'o agora ita seidauk deside, maibé iha posibilidade. Posibilidade, la'ós ke aban ka bainrua, maibé tempu ruma ita sei, tanba atu bele kria auxiliáriu sira, ita tenke kria mós fasilidades, buat meius, oinsá hotu, iha ne'ebá ohin hanoin presiza atu nune'e bele, kuandu arsebispu ka kardeál sai husi Dili, buat hotu servisu bele la'o, ne'e. Tanba ida-ne'e, loos duni katak presiza, maibé sei presiza tempu tan uitoan. Normalmente, wainhira arsebispu iha atividade seluk ne'ebé fora husi Timor, bispu auxiliár mak sei iha kompeténsia hodi lidera dioseze, maibé tanba Timor-Leste seidauk iha, parte vigáriu sira mak sei responsabiliza wainhira arsebispu okupadu ho servisu seluk. Ekipa kobertura, GMN.